Bwlai no side sini bai. Bwlai hinkhe bandar. Ano tini moso khe chanai. Abai moso, abai moso khe chanai. Tabuk koi phano bandar bai baksa achai tongo. A few moments later. Ikle bandar moso twi khaibaikha. Tabuk chamani ready. Omo bai tini lunch chanai. Thaichuk, anos, bandar moso twi. Hello friends, dipor kaham. Nirokno ang miya chakhwi, miya amadru, miya gudok khai phunukha. Omo hwnkhe miya bwtwi. Just mui borok baksa hinkhe miya berma bwtwi. Hinkhe omo berma kwrwi a bai sungjak. Hinkhe oro nio rubia tongo, hinkhe alu tongo, tei kaisa hinkhe miya kho chakhwi robaya bara, chani bwlai, bwlai ni chani. Hinkhe Hai, dipor kaham. Tini lunch diporni mai chamung chana nai tongo saichung. Wngkha tini khe, hinkhe ang already sakha, chakhwi, muya chakhwi, muya gudok, muya amadru sungwi phunukha, chap chakha, hinkhe tini khe miya tamo, omo khe haino miya bwtwi, miya bwtwi baksa khe miya berma bwtwi rok hino. Oro berma kwrwi sudu a tei rubia tongo, alu tongo, tei kaisa bo bwlai hinkhe miya o chakhwi rok baiya abo tongnai chani bwlai. Hinkhe omo hwnkha khe bandar mosdeng, bandar mosdeng, hinkhe omo khe chingya bai a, hinkhe omo khe thaichuk anaros. Hinkhe tini ani lunch aswk, hambai.